Mat ho kêrioù, rak ar gerioù-se a livo ho ped tro-war-dro deoc'h. Ha trapenn an dra on penaos kizidik-tre d'an afer eo. Peogwir ez eo bet tud a-raozomp, e-giz zo bet lâret, tuchantig 'neus hon lakaet anoioù, 'neus hon dibabet mat anoioù, gerioù evit evit stummiñ, evit reiñ ur stumm hag un anv d'an traoù tro-dro dezho, d'ar bed tro-dro dezho. Hag tre an anoioù-se e vez Ma vefe diskaret tout an traoù-se e vefe torret da ma soñj kelc'h bras ar bed, kelc'h ar vuhez hag a zo al liamm etre an dud hag an douar. An dud a lak un anv war an douar hervez ar pezh 'neus diskwelet an douar dezho deus pezh eo ha deus pezh int gouest d'ober gantañ. Hier je je voyais enfin un, un mot ou un, un proverbe navajo, un navajo qui dit euh, choisis.